Бүгүҥҥэттэн норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Россия бочуоттаах тутааччыта экономическай наука кандидата Виктор Петрович Ефимов сырдык кэриһигэр аһаҕас регионнар икки ардыларынааҕы Хотугу многоборьеҕа турнир саҕаланна. Күрэхтэһии биэс көрүҥтэн турар хотугулуу үстэ ыстаныы, наартаны ойуу, сүүрүү, сүгэни мамыктан ыраахха быраҕыы. Бүгүн Модун спорт киинигэр ыстаныы ыытыллар, сүүрүү Бүлүүлүүр суол алтыс километригэр сүгэни быраҕыы күөх хонууга буолуохтара. Турнирга 16 улуустан 84 спортсмен, 18 хамаанда кытта кэллэ. Инникитин тэрийээччилэр Хотугу многоборьеҕа Күүстээх регионнары Красноярскай, Ханты-Мансийскай, Ямало-Ненецкэй уокурук хамаандаларын күүтэллэр. Бүгүн үстэ төхтүрүйэн ыстаныыга сүүрбэ сыл устата турбут рекорду республика хас да төгүллээх чемпиона Егор Филиппов бастакы төхтүрүйүттэн саҥарта. Муҥутуур кыайыылаах ааты сүкпүт спортсменнар Виктор Ефимов дьиэ кэргэнин аатыттан биэһини тыһыынча харчынан бириэмийэни тутуохтара. Виктор Петрович Ефимов аатын үйэтитэр мероприятиелар буолалларыгар махтанабыт. Тэрийээччилэргэ, спонсордарга, спортсменнарга бу күрэхтэһии уже икки сылын буола турар. Финалга киирэр гына бастакы бууканы кыраны оҥороллор. Хайыыбын эрэнэбин, өссө эбиэм диэммин. А так үчүгэй рекорд буолун хайаабатам дьигинэн. Конечно, төбөр хим баар это рекорд, где-то турукаттан билэбим, давно уже стоял этот рекорд.